Hambai jotono tinini keha khub tongthokma jora bo Kacharisora Reang Colony o BJP ni keha soba. O soba o Mothani phaiye BJP o yak sungchanaima borokno ang keha keha khe bumung dabawnai. Kajui mwrangsa yak suchaiye porichoi riyanani bagwi ang onurodh khaio. Takhuk Jyotida Tripura, dui voter Mothani. Bukhuk Pothorong Reang, Pothorong Reang, ek voter Mothani. Takhuk Thaksukti Reang, ek voter Mothani. Khakchangma bepari, tamo chwng bono borokno BJP party ni wngye BJP potaka bai naithokma khe manjuye lasoyangno baiye chwng tini BJP ni wngye chini booth president takhuk Purnima Tripura bongkho tongjago, ketre tongjago chini BJP ni karjokorta takhuk Bidyanand Chakma, hingke Shakti Kendra Damodar Tripura, Jyotilal Dewan, bibhinno Balimohan Tripura, ke Jonmeti Reang sabhanetri, chwng joto pa khe miliye borokno khakphur bai khe lamsoyo lasoinai, aboni bagwi joto khabangma khe chwng slogan riyani bagwi nono kha kaham bai saklaio ani loge loge slogan khiyani bagwi. Bande Mataram! Bande Mataram! Bande Mataram! Bande Mataram! Tipra Motha painaro tabuk chwngno BJP ni bwkhak tei khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha painaro tabuk, Tipra Motha ni painaro no, painai chwng tabuk rokno BJP ni bwkhak tei khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bande Mataram! Bande Mataram! Bande.